Folofol neo uli alfa apoponga o TALA lo li tio Polynesia. Ua whaamawina ile nei vai asol whaalawi lua o le sao le Yasaki Kisuna Foundation mo Samoa. Peo na mole mawina ile asol lua le asol ono o me o le asol tau awalo i atuai. O le ta'wale vane se fulu whanu fua mo le Society Whaasao o Samoa. Le Samoa Conservation Society so tanga ia ile sunga James Atherton. O le sauninga pupuuna whai le vai lima Botanical Garden le VBG. Malangolongo ina mtanga luengo le sisi umanga. Whaaftai Mr. Atherton o le Society Whaasao Samoa. Le Yasaki Kisuna Foundation mo le ta'amale. Le awhaatino i ngā ruenga tau sisi umanga e pei o le Conservation Survey. Ma polokalama whaalau loa i le lautele. Ae o le whaafai fia i fo an whaatino polokalame mo le pui ngā sisi umanga i ngā lue whaatasiai ma le tunu. Peitai. Ufa mawina foi. O le aso fitu o me, le aso ataya o le aso lulu, e alo i ai whaailonga skol sipi wa saunia fo ele Yasaki Kisuna. Mo le to se fulu o ilato wa onga le USP ala fua le University of Pacifica. E au fiai Jennifer Salonga a Pelu Alisi, on a Bachelor of Law, Geraldine Carita Aumua, Bachelor of Law, Sofeni Joseph Lawano le Bachelor of Law, Stanley Elisara le Avai le Bachelor of Law, Rosemary Alvai Demi Lesatele with Bachelor of Law, Cordelia Narayan or the Bachelor of Law, Neta Penny with Bachelor of Education, Amaya Sotasi Sayuli, Bachelor of Law, Tanielu Fengai Maleata Sara with a Bachelor of Law, Masilipa Welese, Bachelor of Law. Mabatuaile Famanria, Alefionga Totole Ava Dr. Fanafi Ai Onole Tangaloa. Samoa Campus Director of the University of the South Pacific. Ai ole whaamanuia mai le suyo Japani Chaikai Samoa Yumiko Asakuma. Male whaamanuia le ampaso Japani Samoa Ryotaro Suzuki. E lua se fulu whalelalanga mai upolu nei ole a whaalea lantou ngā luenga o ia Samoa. Masiapo le moto le toa Salamasina Holi Songi. O le whaamoe le o masani ai whaletau sanga mtanga luenga o tinamta mai tai maanga fisotai. I le polkalame o le solulu e amata i le tai au. O na saule solo a tina po le au se papa ma lato ia Samoa. Mai le malae po le paka whaasawa le malo i talane o le toa Salamasina Holi Songi. Ma whai uane i le potufono tele mo le whaalau i loa ai o lato matalalanga. Masani ai tau sanga taitasi. O le aso whaamanatu atu maanga i whanua Samoa sa whaasawali i le wati ma le taulanga ia pia anga i atu ilua mamota o le malo. Peitai, e le o le polkalame lea o iai le whaalile ngā pepe o le lua olua li mai pei o na whaailo mai e le ofisa o mtanga luenga o tinamta mai tai na ua tātou fisilingia. O le vai aso FOU lea e whaapea ai o na o antu i savai i le hall a le Don Bosco i sa le longa. Mo le whaamoe lava lea e tasi o le whaalile ngā pepe sa la whai. O sa vai mo le mawina e le ngata o ia Samoa o whalalau ie ai o siapo mamanu ma siapo ma o siapo papa ele ina. O la wilo ai le fio anga o sala ilua ma pitonu o le tu malo palauli. Peitai o le whaalele ngā pepe o le solulu le vai o sonei a tai au o le a whaalele ai fo i ngā ruenga tina o le tu malo o whenga e pei o na fola e matai o le fio anga i le asonga fua. Samoa i sila i le nuu le wha moe o tina o le fio anga lea male au se papa i le whaalele ngā pepe le malo. Na tutumu no foa e mawhai o na no foa i le sili le fitu se fulu tangata, ma le sili le se fulu isi matai na no foa i lalo le fola, o le potu whaamasino o le whaamasinonga o whanua masua foa i muli nuu, i le tai ao le asonga fua le vai asonei aso lima o mei, lua o lua lima. O le mta upu o le tangia matai o le fioanga o le visa le imua whaasanga i matai o le fioanga o whenga, i le tua oi i saute i sifo le o ngā whanua, e manatu le vi, e le o sa o le tua oi. E sili le ono se fulu minu te o fola sanga ta i oi tu e lua, a le vi ma le itua whenga, le na sauno ai le sunga maulolo ta vita, ma wha au popo atu fo i ai isi matai, o lo lato nu e langolango. Peita i le maita watu i fi naunga o whanua matua o ia, e le o se whaato ao o i le whaamasinonga o lea mata upu, i le whaamasinonga o whanua masuafa. E iei le whaai unga o le a whiwa se la wono tolu, ma whaai unga o isi tau sanga muli mai. E o mai lava i le lua o lua tolu. Ai o le toe o ai o le mta upu i tua o i lava ia. Ina ua toe avatu le fio anga o le visa le imoa. I le whaamasinonga whaasanga lava ia a whenga.
O le fionga i le sui pristene a whamsanga mai ko sona lole na ngafa mo le mta upu a fio anga o ta ua ilunga. Peta e to tono le potu whaamsino na mai ta wina le to atele atu le tapo i ngā le visa le mua i le lanu ta sia o lo lato au langolango i le la e o le oftino pai pai. Ai na i loa ngō fie lava le tapo i ngā a whenga i le ofutino lanu ese ma le fusiua. Ua tolo i le aso lulu le vai aso FOU e laua i le whai unga le sui pristene o le whaamsinongo whanua masua le mta upulea le fionga a afamasanga. Inisi o TALA mai le 5 sultasi tu malo palota. O le whaatulanganga o iei nei Samoa. O le valu o nai tu malo. Wa momoli ane ai sui ta maita i whaaulioli. Mo le palota tele le tunu o ta pena. Mo le lua o lua ono. Il polkalame o le fofola le fala le vaeng wha upawhai le fas. Na sauno ailo na taita i fono le sunga la aulian mali e topula tai vau. Wa tofu lava i tu malo. Whaipule o le HRPP o iei nei. Ma le sui whaaulioli wa momoli ane i le whaatuatua i le atua Samoa watasi. O le tūlanga fo ile nā i tū malo e ono. E ana whaipule lea o whaatetea ese ma le fās. Ua mai a whaato ai atu fo i whina ngalo matai o nai tū malo o lo ofia tau vā i le pālo ta tele. Peita i oi tū malo e iwa o isi minista o kabineta le fās o iei nei o lo tū maulava le ave ai. Ma whaipule le stala o le fās vānga nā le to ono. Ua solo ia le ave ai ma tō tino le fās, mai ua mai a fōi o na longo le fofonga whetalai o le maota i le nala asanga. I whaamaninonga a le taitei fono le fās. O le whaipule ua whaate a masavaenga wha upu whai. Ua leanga wa ai fōi o na toi avea ma whaipule o le nā vaenga wha upu whai. Mai o lo o tali ai se tali le fofonga whetalai i le tūlanga o iei whaipule to ono o tā ua ilunga e ao fiai ma le fionga le pāle mia. O le sui pāle mia maise minista si nia e to whao kabineta. O le se fulua ile nei o aso talo no tātou whaatali ile whaipule le tūmaloa analo fi numeratasi. Le fionga whesola itu si upu tuinga mala. E tali mai ai na o tātou whasilingia ile sa onga tonu lava. O le 5 fulua whetala o se vai ngā tūpelo nei tūmalo o le poloketi miliona. O moli mawina sa teu le utos po le Unit Trust of Samoa ai wato e tala itua. Peita i o tā ue le Radio Samoa le vane whaalawa i tele ai o se whinangalo tustusia o le whaipule. Ai le i o mai se nā whinangalo tustusia i lo tātou ofisa. E ui ina sa tātou sota i atu i ai. I le whaipule le se fulua sota luai mai a tali mai se i umalawalo na pisi. Ai olo li potia le Radio Samoa le tua i o le whaipule ma le ofisa sili o le ofisa tu tonu le fono whaavae. I le 5 fulua whetala sa teu whaafai le utos. Ona watala ai whaatupe ai nisi o polkalame o le atina e, ai o le whaai unga o le tausanga e ta tauna tala i tua. I le lipoti lava lea o ta waina whaali e le whaipule, sao lātou sa ili mua sa whinangalo le minista ma le komiti whaafoe o le ploketi, ma whaai loa ane ai e ma whai o na tala 5 suruafe, ona ua tua iatu vai ngā tupe o le ploketi e te tongi e tangata whai ngā ruenga, ma whaatupe ai a launi o sui o le komiti o le fono whaavae. Talana, o le nei au li me lau le tio Polynesia.